Тискер кайӑка алла хӑнӑхтарма пулать-и? Паллах, тет Леонид Князев биолог-сунарҫӑ. Вӑл хӑйӗн хуҫалӑхӗнче 20 ҫул ӗнтӗ кашкӑрсем усрать. Вӗсемпе йытӑсемпе вылянӑ пек вылять, калаҫать. Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпара ҫак тискер чӗрчуна питӗ хисеплеҫҫӗ. Чӑн-чӑн кашкӑр йӑвинче манӑн ӗҫтеш Вероника Павлова пулса курчӗ. Молодец. Маттур, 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 маттур. Ҫапла Леонид Князев хӑйӗн юратнӑ кашаманӗпе вылять. Вӑл питӗ ачашланма юратать. Пире курсан та кашкӑр тӳрех пирӗн алӑсене ҫуллама пикенчӗ. Хӑнасене вӑл яланах савӑк кӑмӑлпа кӗтсе илет, тет хуҫи. Виҫӗ ҫул хушшинче Леонид Князев кашкӑра лайӑх пӗлсе ҫитнӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче сунарҫӑна ултӑ ҫура килсе панӑ, пӗринпе ҫеҫ туслашма пултарнӑ вӑл. Иккен ку алла хӑнӑхтарнӑ иккӗмӗш тискер чӗрчун. Пӗрремӗшне те кашаман ят панӑ, анчах та вӑл ҫурасемлӗ пулсан хуҫинчен сивӗннӗ. Ку вара пачах урӑхла хӑйне тытать. Тен, вӑл виҫӗ ҫул каялла пулса иртнӗ саманта астӑвать, тет хуҫи. Чӗрчуна ҫура пулнӑ чухне ыттисем тапӑнса амантнӑ. Пурӑнаймасть пуль тенӗ Леонид Князев, анчах та шанӑҫа ҫухатман. Амантнӑ урине сыватма пултарнӑ. Хӑйне те Леонид Князев кашкӑр йӑхӗнчен тет. Юратнӑ Чӑваш ҫӗршывӑн ирӗклӗ ҫынни, пӗчченҫи кашкӑр. Эсир хӑвна ҫын пек калатӑр. Ҫавӑн пек калатпӑр. Атте-анне мана Леонтий ятлӑ панӑ. Пурнӑҫра пӑхрӑм та эпӗ, хама хам ят патӑм кам эпӗ. Эп ҫакӑ юратнӑ Чӑваш ҫӗршывӑн ирӗклӗ ҫынни, пӗчченҫи кашкӑр. Мӑнтӑман кашкӑр пап та ӗнтӗ вӑл кӗҫсе историпе те ҫыхӑннӑ чӑваш халӑхӗпе, эпир мӗн шур кашкӑр йӑхӗнчен. Леонид Князев пӗрремӗш хут кашкӑра ача чухне курнӑ. Ӑна унӑн мӑнаҫлӑхӗ илӗртнӗ. Ҫакӑ пулас профессие суйлама хистенӗ. Кашамансемпе 20 ҫул ытла ӗнтӗ ӗҫлет вӑл. Ӗлӗк ҫак вырӑнта йытӑ питомникӗ пулнӑ. Унта сунара ҫӳремелли чӗрчунсене ӗрчетнӗ. Кашкӑрсене вӗсене хӑнӑхтарма усрама тытӑннӑ вӑл. Ун чухне Леонид Князев Акар хуҫалӑх директорӗ пулнӑ. 2016 ҫулта организаци хупӑннӑ. Чӗрчунсене хӗрхенсе сунарҫӑ пуҫӑннӑ ӗҫе малалла тӑсма шут тытнӑ. Ҫӗре хӑй ҫине ҫирӗплетсе уйрӑм хуҫалӑх йӗркеленӗ. Ай маттур вӗтӗсӗр, ай маттур вӗтӗсӗр, ай маттурсем эсӗ, ай маттурсем, маттур вӗтӗсӗр, маттур, маттур. Леонид Князев канмалли база тунӑ, уйрӑмах кунта кӗркунне ҫын йышлӑ. Сунарҫӑсем юнашар регионсенчен кӑна мар, чикӗ леш енчен те килеҫҫӗ. Иордани, Азербайджан, Итали, Испани тата Америка ҫӗршывӗсенче туристсем хӑналаннӑ кунта. Канмалли пӳлӗмсене Леонид Князев юратнӑ чӗрчун сӑнӗсемпе илемлетнӗ. Ку картинӑна, сӑмахран, футболкӑран ӑсталанӑ. Акӑ ҫак пукана та тискер кайӑк кӗлеткипе капӑрлатнӑ. Тус-юлташӗсем Леонид Князева мӗн парнелемелли пирки пуҫ ватмаҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӑл Алтай тӑрӑхӗнчен таврӑннӑ, кашкӑрсемпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ амулет тата музыка инструменчӗ илсе килнӗ. Ҫак упасарлине те Алтайран кӳрсе килнӗ. Юлашки вӑхӑтра Леонид Князев ландшафт дизайнӗпе кӑсӑкланма тытӑннӑ. Лаптӑка тӗрлӗ чечек лартса илемлетет. Йӑрансене ҫум курӑкран тасатнӑ чухне ӑнсӑртран ҫеҫкесене тӑпӑлтарни те пулать. Тӳрех каҫару ыйтатӑп, тет Леонид Князев. Сунарҫӑн пӗррехинче кашкӑра та пӑшалтан пеме тивнӗ. Ҫакӑншӑн чылай ӳкӗннӗ вӑл. Унӑн шухӑшӗпе ҫынсен тискер кайӑксенчен вӗренмелли чылай. Тупнӑ пӗр арӑм. Пурӑн пӗр арӑмпа. Мал вун арӑмпа пурӑнмалла. Вӑл кашкӑрсем пек ӗнтӗ. Вӑл избратватан та и мӗнӗмӗр пурӑна пӗрин пек ӗнтӗ. Пӑхаҫҫӗ, иккӗшӗ те пӑхаҫҫӗ. Ҫынсем пекех ӗнтӗ. Ҫынсем, наверное, кашкӑрсенчен вӗреннӗ, наверное. Так, ача ҫуралсан арӑм пӳпшке пӑхмалла. Ӑна вӗрентмелле тӑратмалла. Хӑв мӗнле пулнӑ, ҫавна тума вӗрентмелле. Пуҫлансан качча каймалла, авланмалла, ача ҫуратмалла, ваттисем пӑхмалла, ҫавӑн пек япала ӗнтӗ. Леонид Князев та юратнӑ мӑшӑрӗпе чылай ҫул килӗштерсе пурӑнать. Виҫӗ ача ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ мӑнукӗсемпе савӑнаҫҫӗ. Наци культурипе кӑсӑкланнӑ май арҫын хӗрӗсене те чӑвашла ятсем панӑ. Тӗслӗхрен, Тайпи. Вӑл ял ячӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Юратнӑ тӑрӑха сума суса Леонид Князев 20 ҫул каялла Лаш Таяпа гербне шухӑшласа кӑларнӑ. Паллах, тӗп вырӑнта кашкӑр сӑнарӗ. Ҫынсем телей шыраса Мускава тухса каяҫҫӗ пулсан Леонид Князев мӗн кирлине пӗтӗмпех Елчӗк районӗнче тупнӑ. Пӗтӗм укҫана ӗҫлесе илме май ҫук. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнни, ырӑ сунни ҫакӑ чи пахи, тет Алпиллӗкри арҫын. Чӑваш Ен кӑларӑмпали Вероника Павлова, Дмитрий Макаров, Святослав Петров.